Йошкар-Олаште изи ийготан-влаклан «Пеледше тукым» йоча фестивальын икымше этапше мучашлалтын. Тушто рӱдоланан тӱрлӧ йоча садла гыч икшыве-влак муреныт, куштеныт да шке кид дене ыштыме пашаштым ончыктеныт. Фестивальыш мемнан съёмочный группынат миен. Йошкар-Оласе «Ӱжара» йоча садын воспитанникше-влак «Пеледше тукым» конкурслан кыртмен ямдылалтыныт да шке мастарлыкышт дене ӧрыктареныт. Нуно марла сылнын куштеныт веле огыл, тылечат моторын «Шернур сӱанлудыш» мурым йоҥгалтареныт. А ты йоча садын вес участникше Даяна Абдуллина сылне йӱкшӧ дене ойыртемалтын. Изи ӱдырын марий тӱран тувыржо, ончылсакышыже да вуйышкыжо пижыктыме ош бантше номерлан эшеат сӧрал тӱсым пуртеныт. Мый тыште мурым колыштат кугылат муренам. Тудлан кӧ полшен? Майя Юрьевна. «Пеледше тукым» йоча усталык конкурс кодшо курымын 16-мше ийлаштыже шочын. Тидлан лӱмынак Марий элым культурно вияҥдымаш республикысе программе почеш кажне ийын шийвундо ойыралтеш. Ты конкурс кок ийлан ик гана лиеш да школлаште тунемше-влакын самырык тукым усталык конкурсышт дене икте-весыштым алмаштат. «Пеледше тукым» оласе йоча фестиваль тений 12-мшо гана эртен. Теве Йошкар-Оласе 42-мше номеран «Подсолнушек» йочасад тыгай конкурсышто кажне ийын участвоватла. Тиде ганат олимпийский модмашлан пӧлеклалтше куштымаш дене ӧрыктареныт. Мы ежегодно принимаем участие. Ме кажне ийын тыгай мероприятийыште шке вийнам тергена. Тыгодым ий еда сеҥыше-влак радамыш лектына. Мемнан группыштына тӱрлӧ калык гыч лекше марий, руш, татар ӱдыр-рвезе-влак улыт. Нуно уло кумылын тиде фестивальым вучат да ме чыланат пырля ямдылалтына. Ончыч йоча садысе кажне группышто тыгай конкурс эртаралтеш. Вара сайракшым ойырен, оласе кӱкшытыш луктыт. Тиде гана 33-мше номеран «Ший оҥгыр» йоча садыште погыненыт. Тушко чылаже оласе 17 йоча сад гыч изи ӱдыр-рвезе-влак толыныт. «Пеледше тукым» фестиваль шочмо йылмынам вияҥдаш, калык семлан шӱмаҥдаш, йоча пагыт гычак икшыве-влакым шке тӱвыранам аралаш да тудын дене кугешнаш туныкташ виктаралтын. Кажне садикыште марий культурым тунемыт, йоча-шамыч палат, йоча-шамыч дене палдарат. И тиде вот итоговый манна, мом йоча тунем шуктен садикыште, могай мурым муреныт, почеламутым тунемыныт, куштымашым тунемыныт. И таче эн сай номер-влакшым тиде конкурсышко конденыт. Йоча-шамычлан тиде пайрем лийын. Тиде конкурсым эртарена ме марий культурым мондаш огыл и кӱкшырак нӧлталаш. Ончыч тыгай мероприятийыште почеламутым лудыныт, муреныт да куштеныт гына, а тенийсе «Пеледше тукым» таҥасымашын тӱҥ ойыртемже у тӱрлӧ мӱндыр номинацийыште мастарлыкым тергымаш. Тыште шке кид дене ыштыме тӱрлӧ арверым ончыктеныт. Жюри изи ӱдыр-рвезе-влакын моштымаштым ончен иктешлымашым ыштен. Соло номинацийыште 33-мше номеран «Лесная сказка» йоча садын ӱдыржӧ Петрова Даша икымше верым налын. Куштымаш номинацийыште икымше вер дене 66-мшо номеран «Рябинушка» йоча сад палемдалтын гын, ансамбль ден куштымаште «Крепыш» йочасад ончыл верыш лектын. У тӱрлӧ мӱндыр номинацийыште 33-мше номеран «Ший оҥгыр» йочасадын ӱдыр-рвезыже-влак ончылтеныт. 35-мше мартыште соло да куштымаш номинацийыште сеҥыше-влак республик кӱкшытан конкурсышто участвоватлаш тӱҥалыт. А моло номинацийыште сеҥыше-влаклан оласе туныктыш виктем шергакан пӧлекым кучыкта. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.